Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Nagabsat agtalag tayo iti Diyos, kadagiti panarabay na kada tayo, agyaman tayo kadagiti grasya ken bendisyon na. Dawaten tayo, tagtultuloy dayto nga panarabay, tapno makapudno tayo nga agbalin nga anak na. Tapno nga may karita ang makiranot iti dati na santo na misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo idayan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi kan managayat. Sikaan na ibaon rap no paimbagam dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Sika nga imay tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Sika asi tutugaw iti makannawan ti Ama tapno ibabat na kami, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Kumararag tayo. Dawatin mi Apo ti bangag mo kad dagiti kararag mi. Tulungan na kam kadi tapno mabigbig mi ti pagayatam. Ket ikan na kam ti bilag tapno maaramid mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso magipagbiag ken magipagari. Dadaulen dagiti kinabak nang yu. Sinangan dagiti pagananan yu. Naglatin dagiti balito ken pirakyo. Tilati da, ti saksi amay busor kada kayo, ket mayarig da iti apoy, amang runot iti lasagyo. Nagurnong kayo kadagiti kinabak nang, kadagitoy maudi nga aldaw. Diyo pa'y tinangdanan dagiti makitaltalon kada kayo. Dengganyo dagiti agalda. Dimmanunen iti Diyos, ti Apo ama nakabalin amin. Tikis dagiti pinaganiyo. Dito'y daga, nagbiag kayo, naglaplapusanan iti namay ken ragsak. Pinalukting nyo dagiti bagiyo, amay sagana iti kaaldawan ti panagparti. Inukom ken pinatayo ti amin abasol na, ket saan asimukir. Ti sao ti Apo. Yaman tayo Diyos. Nagasat dagiti napanglaw, iti na espirituan abanag, takukwada iti pagarian ti langit. Nagasat dagiti napanglaw, iti na espirituan abanag, takukwada ti pagarian ti langit. Kastoy ti pagbanagan dagiti agtalag iti bagida, ti pagtungpalan dagiti mapneg iti kinabaknang da. Naituding da amatay akas karniro, ket nipatay ti pastor danto. Nagasat dagiti mapanglaw iti na espirituan abanag, takukwada ti pagarian ti langit. Iti bigat agturay to kadakwada dagiti nalinteg. Bayat ti panagrupsa ti bagida, iti lubong dagiti natay, ngam insalakan nak to ti Apo a Diyos. Iti panakabalin ti patay, alawan nak to. Nagasat dagiti napanglaw, iti na espirituan abanag, takukwada ti pagarian ti langit. Di kaagbuteng nunuba nang ti maysa a tao, no dagiti sanikwana, umadula nga umadu. Tainton matay di dantum maitugot ida, ijay tanem di danto maikuyog iti kinabaknang da. Nagasat dagiti napanglaw iti na espirituan abana, takukwada ti pagarian ti langit. Uray numapneg ti tao iti agdama a biag, wenno may daydayaw gapu iti kinabaknang na, kinarangay na. Matay tumet laeng akas kadagiti amana, ket
maitipon to kadakwada iti lugar, iti agnanayon asitnget. Nagasat dagiti na panglaw, iti na espirituan abanag, takukwada ti pagarian ti langit. Tumadar tayo. Sa ako, dumngit niyanipin mo, at dakit ka, dagiti sa uwama, iketi ang nanayong mamiyan. Alleluia, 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 alleluia. At daken ka, dagiti sa uwama ka, iketiyak nanayon nabiyan. Ti Apo at dako mga kada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Marcos. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na laglagi penyo at si asino man amang painom kada kayo iti danom. Gapo ta tao na kayo ni Kristo. Awaten nanto nga awaten ti gunggunana. Ti si asino man apakaigapuan ti panagbasol ti maysa kadagitoy nga ubing a mamati kanyak. Nasaysaya at kumano maigalot iti dakkel agilingan abato, titinged na sa maitupwak iti taaw. Ngarod, no taimam ti pakaigapuan ti panagbasol mo, put them. Nasaysaya at apukol ka sumrek iti biyag nga agnanayon, ngem ti addaan ka ti dua nga ima, ket mapan ka ijay impyerno, ayan ti apoy adi maiddep. Sadyay saan amatay dagiti igges nga agkaan kadakwada, ken ti apoy di met maiddep. Ket no tasakam ti pakaigapuan ti panagbasol mo, put them, nasaysaya at apilay ka asumreg iti biyag nga agnanayon, ngem ti addaan ka ti dua asaka, ket maitapwak ka ijay impyerno. Sadyay saan amatay dagiti igges nga agkaan kadakwada, ken ti apoy di met maiddep. Ket no tamatam ti pakaigapuan ti panagbasol mo, suatem, nasaysaya at abuldeng ka sumrek iti pagarian ti Dios, ngem ti addaan ka ti dua amata, ket maitapwak ka ijay impyerno. Sadyay saan amatay dagiti igges nga agkaan kadakwada, ket ti apoy di met maiddep. Tatitunggal maysa matinneb to iti apoy, nasaya at ti asin, ngem no awanen apgad na, kasano ti panang paapgadyo manen, maaddaan kayo kuma iti asin, ket agkakapya kayo. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Welcome Apo, kakabsat nga taga-Aringay, ti idadanon nyo dito'y Sibilya, nagadayumat ti pakidilimasan nyo. Hindi kita intumo no bigat, taga-Banggar mat ti umay, di kay pailaki nagigiddan. Maminsan niya. Na makatukay man dayti kwa, dayti maibasa tayo tata, uray ti salmo kunana. Nagasat dagiti napanglaw ti espiritu na abanag tapukwa dati pagarian ti langit. Anya ti ibagbaga na ditoy. Kastoy ti pagbanagan dagiti agtalet ti bagida kunada. Nya? Ti panungpalan dagiti mapneg ti pagtungpalan dagiti mapneg ti kinabaknang dana ituding da amatay akas karnero ket ni patay ti pastor danto. Dayti gamin ti rigat na kanya tayo. Dayti nga lawas ti ibagbag ti may tayo. So dijay nagdumaan ti talek iti tao, kintalek iti Dios. Ti ibagbaga na ditoy, ti araramidan tay kadi para kini Apo Dios wenno para kanya tayo at tao. Tahaan nga amin nga agserserbi kini Apo Dios. Tada dagiti agin si serbi ngam ti berberoken da siyak maitanukak. Ayan.
Ada lagi agserserbi nga wano tumultulong. Ngam di dya tulong, haan nga pakaiday-dayawan ni Apo Diyos, no di tapno siyak ti maingato. Dahil dya tinagdumaan na ngamin. Tano daduma ko maalilaw tayo, ala nagday tuyan. Ala nagsayaat day tuyan. Ne kanayon di simbaan, naggagat nga mapan di simbaan. Clear ka di vision mo nga mapan di simbaan. Nalawag ka di panggap mo nga mapangka ka dita para ti panagsantom, para ti pakaiday-dayawan ni Apo Diyos, no tapno laeng iti imatang ti tao ket na nga nagana natanok ka. Dagiti ibagbaga dagiti maibasa tayo tatangawik ka mapan amin nga kasjay. Adu dagiti maalilaw, adu dagiti kasla kunatayo nga seemingly kunatay ko may English kaslala. Dagiti sa tayo nga no pagsasauyo di kaslala nga jay kaslala kunana dayjay. Tapay ti ebanghelyo tayo naglatak mo dati imbagana. No tamatam ti pagbasulam suatem nasaysayaat bulding ka. Lawagan nyo ore kadda ka di simbaan no tila derderokam ka dagiti pagkapsutan ni kabsat mo hangkala mapanen. Nga danagyanak nga parokya idi kadamalpas ti delimas dayjay misa. Dagitay man nakimisa handa pay laagawid. Dandanida 30 minutes nga agtatadad di sangot simbaan apaya certified nga mamarites da. Kunak kadakwada agawid kayo, kaya yo ta po urak dagita di kolora bubuok yo kunak kadakwada ta. Di ka pala agawid. Kano datan dayta dila. Nohan nga nasaya at ibaganan. Hamoy balbali ka sa mong usarin. Pudem. Ore ka dagita gagayem mo no ti pagarup mo dagita gagayem mo kung makatulong ti panakaisalakan mo ang gayam panawam. Nga masapol nga agiste di kadta ka mungahan nga makaisalakan amom lang rod nga ti pakarikirikutan dan ti biag ti daduma. No ti kadkadwam ka medyo datang tangsit na no di ka pala panawan baka after the 2 weeks tangsit kamutan. Ngan na kayo ti agpakumbabata kadwam. Ado ti kasjay nga tao. I am a retired teacher, you know. Nyan taon. Siyak ti baday. Nga na mo dagiti daduma niya. Siyak ti masurot. Pumanaw ka, gawid kan. No nga maibagay di kinapadim di agawid kan. Kasi already nagmayat mo dati imbaga na to niya. Nagadi ko na pudem, suatem, ikatem. Nohan nga maibagay iti panakaisalakan mo. Uray data profession mo, uray data trabaho mo. Uray kat spirituality mo, uray data kinapadim ko ma, no padi ako ma. Kati pagarup mo kat siyak mo ti Diyosen, kaslamo siyak amin ti akin trabaho ti lubungan, kala siyak mo mangisalakan, siyak mo ti maitantanukan. Ikatem, dahil ti ibagbaga na. Tano daduma ka maalilaw tayo. Naado na gitay kaslala agpampam marangham daduma ka nagsakit mga panunutan nga kasi ti pagbanagan niya. Isugarod nga lawagan tayo. Kasla kuma i-clarify tayo dahil pampanunot. No, apa yang aramidan tayo dagiti nga banbanag. No, we come to a pilgrimage. Nagmayat. Pilgrimage day ta niya. Gapo pa tayo na pormeyo na laman, pastoral leader, laman. Ali picture kay tuma. Yay! Basit ti aglik agsakit mo inakam mo. Awan ag-comment ka na sakit mo tana para inya day ka di pakiday-dayawan ni Apo Dios wenno tapno addamet. Lawagan nyo amin dagijay. So nga kana makikinkin ng tiyawak no daduma. So nga dagiti dito gamin ko na nga rod ditoy. Nagasat dagiti na panglaw ti espirituan aba nagtakukwa dati pagarian ti langit. Nagmayat ko ma no datayo nga agserserbi datayo nga tattao ni Apo Dios bigbigbigan tay latta ko mga awanan tayo ta iso na ti addaan
Tawans nga no imbilang tayo, di bagi tayo nga addaan tayon. Kukwak no kunamon, siyak. No binagim ti misyonan, wrong way kan. Namuyo ti right way kan wrong way, datayo ka right hand drive tayo niya. Akin kan nawang kalatta. Iso ti right way day jay. No magnakad di kan ligid sumabat wrong way day jay. Kati misyon tayo para kin ni Apo Diyos, no binagi mong ti misyon nga siyak magkat, tinatantan o siyak magkat ti kwadidya, siyak magkat ti nagaramid daya, siyak magkat ti kasisiglatan, wrong way kan. Awan kuko tayo, no misyon ti pagsasaritaan. Instrumento na tayo, no tabiyag mo ka, adda mapagbalbaliw na nga tao, adda matulungam nga agbalbaliw, gapu tawagas ti panagbiag mo, congratulations. Nga mo pa nga itangsit, Uray pa di jak hantay nga bagyan, adda ma-inspiraran kanyam, nasaya at ngam gapuking ka, ti Espiritu Santo ka nagbaliw, nasaya at ngam no ti pagarup mong ka sikat agmismisyonan, sikat ti mangiwarwaragawag tinembang nga damagan, sikamo ti mangisalakan, sikat ti katatanukan dito'y lubungan. Wrong way dayay. Sa bali nga dalan. Haan, isongar nga kunana daytoy salmo tayo, nagasat ti napanglaw ti espiriton aba nagtakukwa dati pagarian ti langit. Kinagmayat ang pampanunutan. Huwag kakabsat. Iti misyon para kin ni Apo Isus para misyon ti panakaiwaragawag ti Ebanghelyo, para kanya na amin. Awan ti kukwa tayo. Bigbigan tayo nga, no pinaraburan na ka ni Apo Diyos, damor nga agpakpakumbaba ka. No inikan na ka ni Apo Diyos iti akam, damor nga agpakumbaba ka, hangga ang umato. No dakdakkel di akam nga inted na kanya, greater responsibility ko na tayo. Damuro nga agpakpakumbaba ka haan nga adamo dagiti dadduman dado kuang ka nakapisto jo nagtisimbaan ng ka nay dumakdakkel di akam na kang umangato mo di timidnan. Naging gana nga pa nagdaton nan ka ni kung namulan o magmag na arenan. Dapat dagiti daddo mga malpas ti dato nung kasantula tumakder nga agpapaudi or urayon ni Apo Padi nga nakabaybay. Apik hindi ka makigiddan. To be recognized. Nya mo day nga misyonan. Ultimo pa nagdaton ka danayon na apasikat. Lawagan tay amin diyay. Medyo i-clarify tay amin diyay. Tapno na may mayat di pa nagserbi tayo amoy yung arko na pa ni Mother Teresa. Calcutta. Tibunga ti pamati, anya na naganan ko nanan. O tibunga ti kararag, naunag a pamati. Tinaunag a pamati, tibunga na ayat. Ti ayat, bunga na, napudno, napakumbaba a panagserbi. No pakumbaba a panagserbi, tibunga na met, peace of mind, natal na a panunot. Iso nga no makikumpit pa ila di panuno mo, wrong pa ila di servisyo. No di panunot mo kada pa ila na yun ng panagpangato, mistake pa ila di servisyo. No ti pampanunutam ka kukwam pa ila ti misyon, wrong way pa ila nga panagservisyo. Hala kakabsat, bendisyonan natin ni Apo Diyos. Dahil ako panagpilgrimage di mo no pilga apang kay lagpasyar ngam di magas kay lang makimis. Dahil ako mapanagpilgrimage para ti pan nakaitan okyo tapno maidaydayaw ni Apo Diyos. Salwadan na kay ni Apo Diyos, paraburan na kay ni Apo Diyos. Damor ko mga paraburan na kayo, damor nga nadaldalos di motivasyon tayo nga agserbi ken kuana. Nadapay labasit, tangsit na, pasikat na, kinaman naging bubukod na, dawatin tayo ti espiritu tapunasan na ta nga maibagay iti misyon dayta. Han nga maibagay iti daydayawan ti Dios dayta. Ala kakabsat agkararag tayo akas gimong, kararagan tayo mo dagiti kakabsat tayo nga marigrigatan, maupupay, dagitay mauawanan ti pamati. Ay
ni Jesus isaut ni kita Isata misa idatun mikenta denggim kadaku alarang mikenta Isang isa idatun mikenta denggim kataku alarang mikenta Kumararag tayo, kakabsatap na tayo, kenda gito'y adaton tayo, makaayayo kumay ti Diyos Ama aman nakabalin amin. Iya po ating nakamarag itong dating kadagita inom. Kaya't may paaya pa kay daydayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na, ken kastamet a pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo iti panangarambak mi asipapasnek dagitoy a misteryo, dawaten mi, tadagitoy dato na pagdaydayaw mi ken ka, gunuden da kumati pan nakaisalakan mi, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Basta kumami ko. Itag-ayo dagita puspuso yung. Nagdadanas tagay tiyapo. Agyaman tayo, iti apo at Diyos tayo. May karikit rindan. Pudno unay may karigat rumbeng annong mi, gat pakaisalakanan mi, ada kami iti amin a tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin, gatag nanayon a Diyos gapo ken Kristo nga apo mi. Taitisidong ni Kristo, kinayat mo a pinabaro dagiti amin nga adda, ket mairaman kam amin iti kinapunno na, iso no pay adda ken kuana ti kina Dios, itinagparang ana Diosan a gloria, inna inoksob, ket babaen ti dara nga imbukbok na iti cross, impaay na ti panagkikinnapya dagiti amin na parswa ken ti Dios, isumet ten ti gapuna, akadagiti amin na parswa, isot katanukan, ket nagbalin nga isot pagtaudan ti agnanayon apan nakaisalakan dagiti amin aken kuana paidalan anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles kadagiti tronos ken dominasyones ken kadagiti amin nga ehersito ti langit ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Santo, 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 Diabo Diyos, dagiti amin aparswa, di hangit ken napnuday di pakaidayawan. Hosana iti karuan, madaydayaw, iway tinatan tiyaw, Hosana iti karuan. Pudno unay apo abiig ka akin na santo ket sika ti gubwayan ti amin akin na santo. Dawaten mi nga rod ti paaymo ti espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinam ket paaymo ida kada kami abagi gandara ni apo mi a Hesus Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagi iso maiyawat to a maipaay kada kayo.
Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka. Sana inted kadagiti disipulos na kat kinunana. Alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti dara. Dara ti baro ken nagnanayo na tulag. Iso ang maibuyat to ang may paay kada kayo. Ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babaeng ti krus mo, kininka panagungar, inna kami salakan, sika nanubo ti sangalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka paay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami makirano iti bagikan dara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam apo dagiti kakabsat mi pimusayan asi inanama ti panagungar dantoy ti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taraniag mo apakakitaan da ken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidem ko may karikam amin iti agnanayon abiyag. Gat makiranod kam to ken inggasata na Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga. Magikadwa kam tukad met kadakwada ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknay mi ken kama nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama ket walwen tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagarayam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadatam daldaw ito'y, tikanen mi, ti patinayon daldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi. Ti basol lagiti nakabasol kada kami. Dinakamet baybayan, o manugot ti sulisong. Salakan na kami kitinakas. Dawatin mi kan kaapo ti salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi ket babaan ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi kan iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Nakukuam ti turay, ti panakabalin gandayaw, ti agnanayon. O apo mi ang Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga aggapo kanyak, dated ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no digat ti pamati ti iglesyam. Katkas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Sa kumunito. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kayo amin. Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbason ti lubong kaasyan na kami. Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbason ti lubong kaasyan na kami. Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbason ti lubong itdem kadakam ti kapwa. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana.
Apo jak may kari o may kakanya, kanti may isala nga sa mapaimbag doon sa ikaraw. Sikat ibilig ako sikat isilaw ni ikamay kari nagserbi ako sikat ikamanggi as may sabang Ninamini namin tinaga basta tayo nagserbi tiyapon ng ko narasinano ako sikat ibilig ako sikat isilaw ni di kamay kari nagserbi ako sikat ikamangni Gimbay Umanpay naramit tinaga Lupalubusan ti Diyos na siya nabi maibos Ibang agkari na pagmos Pumararag tayo. Man nakabalin a Diyos, babaan ti pa nagkumulgar mi, inawat mi ti talged, ti pan nakaisalakan mi. Ipaayom mo ka di, taaddan to aldaw, anapaypay sunton ti pan naglakam mi, kadagiti ragsak ti langit. Gapuken Apo Meso Kristo, nga anak mo kat Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon, nga awan ti inggana. Ulitek Apo ti agyaman ti Yaayo ditoy parokya Our Lady of Guadalupe mabalin yon to ti agbinerit ditoy Ladawan ni daytoy ket naggapudyay Mexico na idekket iti original nga Tilmani Juan Diego di nagparang ni Apo Santa Maria mabalin yon to nga umay ibinerit kalpasan ti Santo na misa ala nasayaat nga pa nagpilgrimage yo Apo ganad kayo ni Apo Diyos kumatimang tarabay kada kayo hindi pa nagpasyar yo ito'y Ilocosur ti Apo adda kumakada kayo Basta ko namin bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo nalpasen ti na Santo na misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo Again, thank you, Diyos. Panagyaman tayo kakabsat Yaay ni Jesus Diyos tayo kinaya Agungal daw tinaglamas kanya Ngimday tuyi imang te Udno arasa